All India Radio Imphal. Medium wave meter 340.1 kilohertz a 82 leh FM megahertz 103.5 kipan hong kipuang khia Paite program ahi. Tuni'n en ding leh kham leh lawmte apan phatna la ngaihna banah thuthak lakkhawm simna i nei ding uh. A masapen in en ding leh kham leh lawmte apan Belampu Hoih chih la i ngai masa ding uh. All India Radio Imphal, Chinkhotuan Tonsing in thuthak lakkhawm a sim. Manipur Assembly Speaker Y Khemchand in kum 2017 Assembly kitel zoh a, Congress MLA sagih BJP gumtute disqualify na dia hekna thukhenna koih ching phot hi. Assembly kitel zoh in Congress hat pen a, himahleh sorkar bawl theilou uhi. A paita March kha in Supreme Court in Th Shyamkumar, State Forest Minister paihkhiak din thusuah ana bawl ta hi. Congress ticket apan Shyamkumar tel ching himahleh BJP makai sorkar ah Minister tanvou len kha hi. Tripura Dhalai District sung Ambassa a om 138 Battalion BSF a truck hektu khat tel in 86 Battalion BSF mi 25 in COVID-19 vei thak ua, zan tan a vei thak teng mi 30 toh, a vei teng mi 116 pha ta hi. Meghalaya a COVID-19 vei khat kia om pen, zan a a li veina test neihna a vei lailai a muhsuah in om. September ni chiangin a nga veina test hi nawn ding. Tuma April 15 in Meghalaya a a vei masa pen sikin ta toh, a vei mi 12 pha hi. Arunachal Pradesh a lutna kelkong mun 12 a nasep dan leh damlou dia muanmohte kikhumna nasepna enkai din Quarantine Management Committee bawlkhiak in om. Cabinet Minister khat in tua committee makaih dia MLA te member hi ding uhi. Lockdown khamna ziaka sum leh pai haksatna a tuahte sukhat semna din Nagaland sorkar in lou neihna leh a dang kong tuamtuam a panlak ding ngaihtuah hi. Hiai thu lou nei mite leh sum sem mite a kimuhkhawmna ua a genkhawm uh ahi. Tu zingkal in Dubai apan mi 400 va pi khia Vande Bharat Mission lenna nih Chennai hong tung uhi. Amaute damdawi lama semtute netchetna ana bawl ua, phualpi sorkar thusuah dan bangin khum a etkhiat hi lai ding uhi. Vande Bharat Mission ka hiang khat hi dingin, hun nih a Gulf bial apan India mi 334 Kerala zan nitakin puak tungin om uh. Etchetna mi 114, naupai lai 84 telin nei in om ua, tua khitin inn a mah in kikhum a etchetna nei din kha a om in, a dangte State COVID Care Center a koih dia sawlin om uhi, chiin thupesawntu'n gen. Huchi hun sungin Manama Bahrain apan Kochi khua vannuai lenna phual ah zan nitakin mi puar lenna khat hong tung hi. Kerala ah tuni tan a COVID vei 16 pha in kiam lam nawt hi. India Navy long INS Jalashwa mi 698 pua in Maldives khopi Male tuni takin nusia ta. Amau zingchiang zingkal in Kochi hong tung ding uh. Health Ministry in COVID-19 vei tuni tanin gam sungah 16,540 dam nawn ta chiin gen. New Delhi thuthakthaite kiangah Health Ministry official in a gen danin a damkik rate 29.36% pha a, district 216 ah a vei om chih thu zak hilou photin, a paita ni 28 sungin district 42 ah a vei thak muhsuah a omlou banah, a paita ni 21 sungin district 29 ah a vei thak muh omlou in gen hi. Gam sunga COVID-19 vei 56,342 tungtou ta a, misi teng 1,886 pha ta hi. Mi 37,916 damdawi a hoihtaka etkol hi lel. A paita dakkal 24 sungin natna vei thak 3,390 muhsuah in om a, mi 1,273 damkik ta uhi. Home Ministry official in Shramik Special Train 222 lamlaka koltangte pi khe din taisak. Union Minister for Food and Public Distribution Ram Vilas Paswan in Pradhan Mantri Garib Kalyan Anna Yojana, PMGKAY nuai ah gamsung pumpi a mi maktaduai 80 te kiang antang leh nek ding betangte piakna paitou zel hi'n gen. Thuzuau kithehthangte dou leh ven nangin fact checking leh myth buster bawlsuah in om. WhatsApp a kikhaksawn, Mumbai a tuni apan ni 10 sungin military lockdown om ding chih thu sorkar in nial hi. Tweet tungtawn a Press Information Bureau in a gen danin, tua thu bawltawm leh thuzuau hi'n gen. Prime Minister Narendra Modi in telephone tungtawnin Italy a dinmun kibatpih Giuseppe Conte houlimpih in, COVID-19 hipi leng ziaka Italy a hinna tamtak mansuah a om poi a sak thu a gen banah misite a sunpih thu khak hi. Delhi a novel coronavirus vei a paita dakkal 24 sungin mi 338 pha hi. Hiai teng toh a vei teng 6,318 pha ta. A kizom a ni thum ni zan tan a Maharashtra COVID-19 vei thak 2,000 phial tungtou ta. A state in vei tam pen hihna lai in 1,963, a vei thak 1,089 toh gawm in pha ta hi. Zan a mi 37 si beh toh a si teng 737 pha ta. Mumbai a vei teng 11,967 pha tou ta a, zan in a vei thak 748 muhsuah in om. A damsiang mi 3,470 pha hi. Gujarat a COVID-19 vei pungtou zel in, zan a a vei thak 390 muh beh toh a vei teng 7,403 pha ta hi. A si teng 449 pha ta in, 163 damsiang in damdawi inn apan pawtsak hi ua, a damsiang teng 1,872 pha ta hi. Madhya Pradesh a corona vei a thum leh mau a om lai in Bhopal pansan All India Institute of Medical Sciences, AIIMS apan thu kipahhuai hong tung hi. Council of Scientific and Industrial Research, CSIR makaihna a damdawi ekhiatna result hoih chi mahmah hi. AIIMS a damlou COVID-19 a na enkolte'n immunity modulator damdawi Mycobacterium W ahihkeileh MW COVID-19 a damloute etkolna'n zang uhi. Tamil Nadu a COVID-19 natna zan a 600 muh thak toh a vei teng 6000 pha ta hi. Tamil Nadu a COVID-19 vei zan a 600 muh thak toh a vei teng 6000 pel ta hi. A paisa dakkal 24 sungin mi thum thi in, a si teng 40 pha ta. Huchi hun sungin Madras High Court in Tamil Nadu State Marketing Corporation in a hon suzuaknate khak din thusuah bawl hi. Punjab Chief Minister Captain Amarinder Singh in Punjab School Education nuai a pawl 10 teng exam sak hilou dia, pre-board exam a ahihdan zil ua a ban simsak ding chi'n puang. Tuni a ding a thuthak lakhawm i simkhiak theih hiai teng ahi. A ban ah M. Ginzakham leh lawmte apan Ka Pathian in hon ensan ngeilou chih la i ngai zom ding uh. Upa lamte COVID-19 apan kiven ding dan hih ding. Inn a om in, inn a mi hong kimuhpih ken. A lou theilou ahihleh meter 1 in kigamla un. Na khut leh mai a vang kimin sahbon toh silsiang gige in. Na khu ahihkeileh a hathiai chian na ban ah, ahihkeileh tissue paper, ahihkeileh romol in kidal in. Na zoh chian tissue paper pai inla na dial neu sawp pah in. Inn a kihuan an leh meh a lum lai in ne inla, immune hatna dingin theitui bawl tawm dawn in. Kou ul pawtsak inla, mitsisa in tu dide in. Na damdawi ne gige in. Na kianga omlou tanaute, lawmte toh kihou inla, a kul leh innkuante panpihna toh video call in kihou zel un. Mit at leh khuk sin khek ding gelsa a om leh khawl phot in. Na khoih khakna munte peuhmah disinfectant, natna dalna damdawi in hahsiang gige. Na dam theihna en zel in, khosik khuh, nak haksa na neih ngeingei leh kintakin ki-etkolna mun nai penpen naih pah inla, hon na hilh bangbang uh zui in. Hihlouh dingte, na khut sung ahihkeileh mai humlou in khuh leh hathiai ken. Khosik leh khuh mite toh kinaih ken. Na mit, mai, nak leh lei khoih ken. Damloute kianga om ken. Nang thu in damdawi ne ken. Na tanau leh lawmte toh khut kilen in leh kipom tuah ken. Ki-check up din damdawi inn ah hoh ken. A lou theilou ahihleh phone tungtawn in dong in. Mipi omkhawmna ah hoh ken. A lou theilou ahihkeileh inn apan pawt khe ken. All India Radio Imphal, zingchiang thuthak lakhawm simna. BYS Niuland EBCC Choir apan thuna lakna zang bana, Reverend Ginsianthang Vualnam apan Nute Ni thupuak a genna i nei ding uh. Tuni taklam dak 4 leh minute 40 kim toh kiton in i hun uh bei nawn ta. Hun sawt pai te program ngai tengteng in nuam leh mangpha.